un sabre laser plutôt sympa. Donc quand il arrive, il est en kit, il suffit de l'assembler. Il est en deux parties. On a la partie avec le manche et la partie ici avec le tube. Donc il suffit d'emboîter le tube, mettre les petites vis qui sont ici avec la clé fournie. Et on a aussi une petite vis ici de rechange. On a un câble USB pour le port de charge qui se trouve ici en USB-C. Ici c'est l'unique bouton qui permet de tout faire. Donc allumer, changement de couleur et de mode. Donc une fois assemblé, c'est très simple. On appuie ici pour l'allumer. Pour un changement de couleur, on appuie deux fois. Et un changement de mode, on appuie trois fois. Et pour l'éteindre, on reste appuyé sur le bouton. Et voilà. Donc le bouton reste bleu. Et ensuite il se coupe. Donc on a une petite notice qui est en anglais. Bon, elle est plutôt simple à comprendre. Donc le fonctionnement est très simple. Mais moi je trouve que pour le prix, on a quand même un sabre franchement qui est de bonne qualité. Et qui fera une très belle décoration dans une chambre d'enfant.